Suspension of operation ki makhada leiriba militant singna ground rule thugairabudi central government amadi state government section na monitor tawduna control tawgadabani haina High Court Bar Association ki president Y.Nimolchandra phongdokre wafam asi ngasi Manipur khida leiba Manipur High Court ki complex da High Court Bar Association Manipur ki conference hall da paumi singa unabada phongdokhibane paumi singa unabadu da High Court Bar Association amadi All Manipur Bar Association ki general secretary sing amadi joint secretary sing su sarugya ke Bimol na makata na phongdokhibada shu da leiriba militant sing na ground rule thugairabadi central amadi state government na monitor tawduna section thawrang lokhatkadabane illegal oiba militant sing asi state amadi central force da athuba matamda phajinduna chathariba nongmai kapagi thawong asi lefangadabane haina Supreme Court da takshilagane mafam kaya da ngakliba security force sing na nakal amakhakta da support tawba thengnarabadi miyamna police station da complaint tawba leiragadi High Court da su complaint gi che thabiyo Supreme Court da che thabada Yauna Bahai Loidana High Court Bar Association Manipur Amade All India Bar Association All Manipur Bar Association gi apunbana iram da masida haujik thokliba irang asi atuba matamda tangdu leitaba puraktuna mahusa gi fivam da hanjil hanaba punna hona minarasi haike Ex-Gratia piba taragadi only deceased person lai mi ado adu akoi gi Indian citizen oiba amada pigadaba Indian citizen oibasi Ex-Gratia pidam daida full verification tor matungda Indian citizen oiba deceased person do adudai Ex-Gratia pibiu Indian citizen natabadi Ex-Gratia pibi yaro masima adagi hauji akoigi Indo Myanmar border si yam porous oim phamni masigi akoigi border fencing ji kharadi hore ba adugi paudi lejare adu complete tawdibase yam thuna complete tawraga border sida akoigi infiltration tawba masig masi thingnaba yam thunu tawdunaba masig matanga koi High Court Bar Association amadi All Manipur Bar Association na masig matanga lokhopam thokpa legally tawya basing ma tawdini